Namaste Yogis, bienvenidos a una nueva práctica. Hoy os traigo una clase donde vamos a trabajar extensiones de columna. Extensiones cuyo objetivo es abrir el corazón. Vamos a abrir y soltar tensiones y bloqueos que podamos tener en el pecho al tiempo que vamos a estirar lo que son pectorales para profundizar esa apertura. Una apertura que nos va a favorecer una respiración más profunda, respiración que vamos a trabajar, respiración Ujjayi y respiración abdominal, para ser más consciente de ellas a lo largo de la práctica. Junto con las extensiones de columna, ¿vale? Que vamos a hacer Shalabhasana, Urdhva Dhanurasana, todo para abrir el corazón, y vamos a pasar también por cobras y perros cabeza arriba. Te voy a invitar a que no pases corriendo por esas posturas, sino que vayas muy consciente en esa apertura y trates no solo de abrir el corazón, sino que también estirar el cuello. Vamos a intentar ir hacia atrás sin cerrar muchísimo el cuello atrás, sino que buscamos estirar, alargar y abrir, porque el objetivo es estirar los músculos que están debajo de lo que es el macetero, ¿vale? Esos músculos a veces se tensan al tiempo que se puede tensar mandíbula. Entonces, cuando hagamos ese gesto de abrir, vamos a estirar cuello y vamos a abrir también la boca para relajar la mandíbula. Quienes sufren de bruxismo les va a ayudar mucho porque relaja bastante, y si lo hacemos repetidamente en la práctica, que va a ser el objetivo, nos va a ayudar a soltar y a relajar. Y una cosa importante, toda esta zona, mandíbula, garganta, cuello, si la tenemos relajada nos va a ayudar mucho también a entrar en aperturas de cadera. Hay un vínculo importante en estos dos puntos, mandíbula, garganta, zona pélvica y caderas, donde cuando una de ellas está más relajada, la otra entra más fácil en ese momento de soltar, de distender y de relajar. Así que vamos a trabajar con esos puntos para ayudar a abrir, buscando libertad, buscando una respiración profunda y llegar así a un Savasana muy gustoso. Pero en el camino de esta práctica vamos a llegar a una postura objetivo que a mí me gusta mucho y bueno, que requiere también su desafío, que es Natarayasana, el bailarín. Así que esa postura requiere equilibrio sobre una pierna y también una apertura de pecho interesante. Y como siempre te voy a dar opciones para las posturas que vayamos a trabajar y que puedan ser un poco más demandantes, ¿vale? Vamos a necesitar un taco para el inicio de la práctica, para abrir ese corazón de manera delicada, paulatina y con mucha suavidad. Así que comenzamos. Vamos a coger el taco, ¿vale? Vamos a colocarlo de esta manera, ¿vale? No, digamos, horizontal, sino que vertical, y vamos a tumbarnos sobre el taco. Importante cuando nos tumbemos que los hombros vayan por detrás del taco o por encima, dependiendo cómo lo quieras mirar, pero lo importante es que el taco no esté ni en la zona lumbar ni en el cuello arriba, los hombros por encima, ¿vale? Entonces nos tumbamos, ¿vale? Sentimos digamos el centro de la espalda sobre el taco, los hombros por encima, ¿vale? Yo lo necesito poner un poquito más arriba. Puedes buscar a lo mejor el tema de donde abrochas el sujetador, que quede por ahí, ¿vale? Y dejar que los hombros caigan. ¿Qué vamos a notar en este sentido, en esta postura? Una apertura bien generosa en lo que es todo el pecho, ¿vale? Incluso costillas. Te voy a invitar a que flexiones las rodillas, si te sientes cómodo, y los pies a lo ancho del mat, luego juntes las rodillas en el centro. Si esto fuera incómodo para ti, estiras las piernas en el suelo. Vamos a buscar los brazos a los lados. Vamos a respirar profundo. Vamos a buscar una inhalación larga y una exhalación igualmente de larga. Trabajamos con la gravedad para soltar, abrir. Y vamos a relajar la boca, la mandíbula. Puedes respirar, inhalar por la nariz y exhalar por la boca. Que no estén apretados los labios ni los dientes. Y deja que la gravedad te ayude en este soltar, en este abrir. Y nos vamos a quedar aquí unas respiraciones
Mientras dejamos también que la mente se calme, alejamos los pensamientos que nos puedan distraer y disfrutamos de este instante. Suelta el aire por la boca, deja que las costillas se abran. Dos respiraciones más aquí. Muy bien. Lentamente abres los ojos. Vas a juntar tus pies, tus piernas. Te vas a volcar y dejar caer hacia el lado derecho sin levantar nada del tronco ni la cabeza. Te quedas como en posición fetal. Con la mano izquierda quitas el taco hacia afuera y te vuelves a tumbar. Lo importante es no haberte incorporado, ¿vale? Y desde aquí vamos a estirar ahora sí las piernas y dejamos que todo vaya hacia el suelo. 3 respiraciones dejando que el cuerpo se acomode. Relajamos caderas y pies. Y puedes volver a soltar el aire por la boca. Muy bien. Si tenías los ojos cerrados, los vuelves a abrir, flexionamos rodillas y vamos a llevarlas hacia el pecho un instante. Abrázate y masajea hacia un lado y al otro la zona lumbar. Y luego poquito a poco buscamos un bebé feliz. Flexiona las rodillas, busca los deditos gordos o las manos detrás de las rodillas, busca tus opciones. Bien, intenta que el sacro no se levante, que esté en el suelo. Y cierra los ojos. Suelta el aire por la boca y relaja la mandíbula. Permite apertura en tus caderas. Y trabajamos con la respiración abdominal aquí. En el abdomen relajas. Sueltas el aire. Y permites cada vez más apertura en las caderas. Y sientes suavidad también en la boca del estómago, en el plexo solar. Muy bien, una más. Exhalas, abres los ojos. Cierras las piernas, cruzas los tobillos. Quédate un instante aquí y desde aquí busca las manos detrás de las rodillas. Vamos a balancearnos hacia atrás y hacia adelante 3 veces. Siente toda la espalda, busca una sentadita aquí, 1, 2. Y a la tercera te sientas, manos al suelo y con suavidad, perro cabeza abajo. Al llegar a perro, pedaleamos. Buscamos como siempre ese movimiento y relajas. Vas a pedalear un poquito más y luego quedarte. Si puedes llevar los talones al suelo, bien, ¿vale? Si no, busca tu comodidad. Aleja los hombros de las orejas, suelta la cabeza, relaja de nuevo la boca. Y hacemos un sí y un no con la cabeza. Preparando también un poco los músculos de tu cuello y de la garganta. Muy bien. Una respiración más aquí, soltando. Muy bien. Coges aire y al exhalar lleva las rodillas al suelo. Junta los deditos, junta las piernas, vete hacia atrás, caderas a talones, frente al suelo. Nos quedamos en esta postura con los brazos largos. Conectamos con respiración abdominal una vez más, sintiendo el movimiento y el roce del abdomen contra los muslos. 2 respiraciones.